Ne edersin Turgut? Hoş geldin beyim. Turalı. Yarın Alp'le ilk adımını atacak. Sünnet olacak. Alp pusatsız olur mu hiç? Demir babam olaydı. Turalı'nın ilk pusatını o yapacaktı. Şimdi bu görev bana düşer beyim. Hey maşallah. Azrail olacağı düşmana acırım. Senin gibi yiğidin elinde haksızlığın sesi olsun. Gazabı olsun inşallah. Demiri terbiye eder, ateşe ruh verirdi. Yaptığı pusatlar kefereye ölüm saçardı. Hey gidi koca Deldemir. İyi o hal Turgut. Bakalım Deldemir bize neler öğretmiş. Eyvallah beyim. Başlayalım o halde. Başlayalım. Ya Bismillah. Haydır Allah! Haktır Allah! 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 Güneş dolaşamaz kadar geniş çelik dağın. Ay dolaşamaz altından. Balta kesmez ulu ağacın. Aylı güneşli ayaz akan. Çoputlarla süslü bozkırım. Yapraklı mübarek kayın ağacın. Alevli ataşın sahibi ak yayık. Ey gök tengri! Bin kulaklı yer suyum, bulut gözlü buğra akan, buz ayaklı beykişi. Bulut, tay, buğra. Cenk edip dolaştığım